2001, 2002, bainhira ha'u sai Primeiru-Ministru. Ha'u-nia hanoin buat ida. Tanba uluk ha'u hanoin katak ita hamutuk liberta ona pátria, lori demokrasia mai rai Timor-Leste, restaura independénsia. Ita sei bele hamutuk nafatin atu hamutuk ho povu, hasai povu husi mukit, husi kiak. Ne'e mak ha'u hanoin uluk, mehi. Maibé, ita lori demokrasia, ita restaura tiha independénsia. Primeira coisa, buat ida ke ita halo mak ida-ne'e. Independénsia signifika harii Estadu. Ita atu harii Estadu, ita aprova tiha Konstituisaun ida, para hatudu kedas katak sá Estadu mak ita harii. Estadu Direitu Demokrátiku, sá sistema mak ita harii. Sistema semi-prezidensiál. Ha'u hanoin, ha'u kedas bainhira ita halo eleisaun ba Asembleia Konstituinte, ita haree katak opiniaun la hanesan. Tanba balu hakarak sistema prezidensiál. Maibé Konstituinte deside sistema semi-prezidensiál. Ha'u hatete kedas katak sistema ne'e mak prezidensiál signifika governu ne'e inisiativa prezidente nian. Sistema semi-prezidensiál, governu ne'e inisiativa ba partidu ida ke manán eleisaun. Partidu ida ke iha maioria. Inisiativa. I se uluk mak sistema prezidensiál, ho klima polítiku ke iha, sim senhora, Prezidente da Repúblika, ha'u dehan iha 2002, sé de'it maka kandidata an tan, Xanana sei manán nafatin, sai prezidente. Ne'e Xanana sei manán, sé de'it maka kandidata an kontra nia, ou atu halo haburas demokrasia. Maibé, Xanana manán sistema prezidensiál, saida mak bele akontese? Xanana, ho maioria ida ke Fretilin hetan. I Asembleia Konstituinte sai fali Parlamentu, ita fila ba Parlamentu. Signifika Xanana maka hahú forma governu. I governu ne'e tenke aprezenta nia programa ba Parlamentu. Programa ne'e liu, governu ne'e kontinua aprezenta fali nia orsamentu ba Parlamentu. Se programa la liu, governu monu. Governu monu, ita husu Prezidente da Repúblika, inisiativa governu, maka forma governu. Sé mak monu loos? Governu de'it ka prezidente mós? Entaun, ne'e sai prezidente ezekutivu. Agora maka ha'u rasik kuandu mai iha 98, Konferénsia Nasionál iha Sydney, aprova projetu ba Konstituisaun, ha'u rasik defende prezidensialista. Sistema prezidensiál. Maibé kuandu hahú prosesu ne'e ha'u haree katak labele, tanba Xanana lakohi kontinua iha Fretilin. Xanana hakarak iha partidu nia leten. Signifika saida? Ke sistema prezidensiál, ita iha prezidente ida halo opozisaun ba governu, ou ida governu ida sei halo opozisaun ba prezidente. Governu não, parlamentu. Ne'e ita hahú krize institusionál iha 2002 ne'e. Se ita hahú krize institusionál iha 2002, bainhira Estadu seidauk iha. Bainhira instituisoens Estadu sira seidauk iha. Signifika ke ita iha hela kedas ho fallansu Estadu ba ita. Estadu falladu. Estadu falladu signifika Estadu ida ke bele tau oksijéniu ba nia, maibé bainhira hasai tiha oksijéniu nia monu. Tanba ne'e maka, tantu hatene buat sira-ne'e maka ha'u rasik muda opiniaun. Muda ba sistema semi-prezidensiál. Tanba sé maka, sé de'it mak iha 2001, 2002, kandidata an ba prezidente kontra Xanana, nia sei lakon. I Xanana lakohi fila ba Fretilin, entaun signifika sei iha podér rua. Maka bele ou halo ekilíbriu ou kontra malu. I la iha kondisaun para halo ekilíbriu, tanba ita foin mai husi tempu funu. I kuandu ita sai husi funu ida ke naruk, husi luta armada ida ke naruk, luta polítika ida ke naruk, luta diplomátika ida ke naruk. Tinan lima primeiru ne'e importante tebes atu estabiliza Estadu. Tinan lima primeiru. Signifika 2002 to'o 2007 ne'e atu estabiliza Estadu. Se ita la konsege estabiliza Estadu iha 2010 to'o 2007, entaun susar tebes Estadu ne'e atu la'o ba oin ho perspetiva ba futuru. Ita la konsege duni. I ne'e, ha'u-nia oan, ou be-oan sira, idade boot liu mak sé, ne'e, tinan hira? 28. 28, oi. Foin tinan tolu tempu ne'ebá. Outro tinan tolu. Ne'e mak realidade. Ne'e mak realidade. Bainhira ita hanoin rai ida atu ba futuru, tenke hanoin atu hametin Estadu uluk. Atu hametin Estadu tenke hanoin sai instituisaun mak ita tenke kria. Tenke hanoin ba ekilíbriu, balansu entre órgãos de soberania. Balansu i tenke kompleta malu órgãos de soberania. Biar nune'e, ita la konsege. Iha 2002, ita restaura independénsia. Ita eleje ita-nia prezidente, ita Asembleia Konstituinte fila an ba Parlamentu, ita restaura ita-nia independénsia. Restaura ne'e signifika saida? Independénsia ne'e proklama tiha ona. Proklama bainhira ha'u 24 anos de idade. 28 de novembro, 23 anos de idade. 28 de novembro de 75. Iha Dili. Proklama iha ninia Konstituisaun rasik. Tempu ne'ebá Konstituisaun ne'e la fó dalan ba partidu oioin. Tanba klaru iha Konstituisaun 75 nian, dehan prezidente da Fretilin mak prezidente da Repúblika. Tanba saida? Tanba kuandu bainhira ita hatene katak ita atu tama iha funu ida ke naruk. Ami hatene ona. Atu tama funu ida ke naruk. Lae, funu ida naruk ne'e signifika, portugés bolu unicidade do poder. Ita labele fahe podér. Se ita fahe podér iha tempu ida ke funu, susar tebes. Ne'e susar tebes. Ne'e signifika ke ita bele hetan frakasu iha dalan ida. Nune'e duni maka akontese. Iha tempu funu, ita iha Prezidente da Repúblika, Prezidente Fretilin rua, i Prezidente da Repúblika mós rua. Primeiru Prezidente da Fretilin mak señór Xavier do Amaral, Amaral Xavier, i segundu mak Nicolau dos Reis Lobato. Tempu funu, husi 75 to'o 78. Agora to'o 78 tanba Prezidente Nicolau Lobato mate 31 de dezembro de 78. Loron agora ita rekoñese hanesan Dia dos Heróis. Tanba nia fó an ba mate atu luta ne'e bele kontinua. Tanba ne'e, ita-nia luta ne'e, bele dehan katak la tuir dalan normál. Labele duni tuir dalan normál, tanba ita luta, ita halo baze de apoiu iha ita-nia territóriu laran. Baze primeiru de tu 75 to'o 77, baze de apoiu iha foho. Ohin, jenerál ko'alia ona, ita hahú luta ne'e ho 30 mil armas, ema ke kaer liu kilat ne'e 30.000. Ha'u di konta 27.000, 28. Maibé prontu, 27.000 ka 30.000 ne'e ema barak, ema kaer kilat. Maibé ita hahú funu ne'e ho ema la to'o kompañia ida. Kilat mós la to'o 10. Depois, liu tiha de'it semana rua, ema be kaer kilat hamutuk ho Fretilin ne'e mak besik 30, 30.000. Ne'e saida, hatudu ba ita saida? Katak sé mak komanda funu ne'e, susar tebes atu bele atu komanda ema 100. I depois, liu tiha semana rua komanda ema 30.000. La hanesan. La hanesan. Tanba ne'e maka Fretilin klaru, ya, polítika maka komanda fuzil, fuzil ne'e kilat. Tanba estrutura Fretilin nian mak iha ona iha baze. I dixiplina Fretilin nian mak tenke la'o hamutuk la'o. I la'ós ema de'it kaer kilat mak 30.000. 80%, 80% populasaun hamutuk ho Fretilin. Hamutuk iha baze de apoiu. Kontrola, komandu i kontrola ne'e la'ós fasil ona. Ho ema rihun ba rihun iha foho. Iha baze de apoiu ida ke rai-laran ne'e, la'ós iha luta sira seluk, rai sira seluk viziñu mak sai baze. Ita-nia rai-laran ne'e baze de apoiu. Entaun, krize komesa kedas iha 77. Depois maka prontu, Xavier sai hanesan prezidente i Nicolau asume. Nicolau asume. I krize boot ida. Krize boot ida iha rai-laran, ke ita ho determinasaun tomak dala barak, ita komesa haree inimigu sira fatin hotu-hotu. Iha krize entaun sira seluk be uluk sira nafatin apoia Xavier do Amaral ne'e sai fali inimigu. Ita la hakuak sira hanesan ita-nia malu. Entaun sala, halo sala ba sasán barak. Ita tenke rekoñese. Maibé, se ita-nia sala mak todan liu duké ita-nia loos, ita oras ne'e la independente. Ita independente, tanba ohin jenerál hatete, lideransa nivel oioin, determinadu nafatin, nafatin luta atu manán funu. Maibé 78, Nicolau mate. Mate funu. Iha 31 de dezembro. Tuir fali mai la'ós de'it Nicolau mak mate. Maibé lideransa tomak be hale'u Nicolau, besik ba Nicolau ne'e, mós mate ida, i balu rende duni. Ida ka rua. 60 membros do Comité Central da Fretilin, em 79, ya, 79, 80, 60 membros do Comité Central, Comité Central Fretilin iha rai-laran, só tolu de'it mak moris. Iha foho nafatin. Tolu de'it. Forsas de 27 mil, 30 mil, hela de'it, hanesan ohin jenerál hatete, kilat 75, kilat musan la iha tan. Husi tolu ne'e, Xanana Gusmão, Chai, Mahunu, mak reorganiza fali fundu ne'e, mas tenke reorganiza ho formatu seluk. Tanba populasaun la iha ona. Populasaun tun hotu. Organiza. Iha lideransa mezmu, lideransa rasik mak organiza populasaun barak ne'e tun mai vila. Tun mai vila. Rihun ba rihun, mate hamlaha. Balu ba kadeia, ema, oh. Ne'e hatudu mai ita katak luta ne'e tenke iha formatu seluk. Ne'e mak halo luta de gerrilla. Maibé, ita sai xapeu ba sira na'in-tolu ne'e liuliu rua, tanba ida bate iha dalan, ke ho brani tomak, ho vizaun tomak, reorganiza fali luta ho formatu seluk. Ida mak Xanana, ida mak Mahunu. I depois tama tan kuadrus polítiku seluk, hanesan Mahunu, ne'e, Taur Matan Ruak ne'e terseira jerasaun. Ne'e mak ha'u dehan, ohin, jenerál hatete ida-ne'e, determinasaun, persisténsia i fiar. Ha'u lakohi uza fiar an la'o ba oin, tanba ne'e ema partidu seluk nian. Nia moto. Ne'e partidu seluk nia moto. Se lae, sira sei bele, ha'u uza fali sira bele dehan, ei, oh, komesa uza fali, depois sira to'o kampaña sira uza ida-ne'e. Tanba ne'e, oan sira, be-oan sira. Agora, perspetiva ba oin. Krize oioin tama ita-nia leet durante ita-nia luta to'o libertasaun da pátria. Mas ho krize oioin to'o libertasaun da pátria ne'e, saida mak ita-nia kondisaun ida ke bele dehan lori ita ba to'o libertasaun da pátria. Ohin loron ita dehan ita independente. Ida de'it. Iha kauza ida. Ita hotu-hotu hakuak. Kauza ida. Rua, iha inimigu ida. Tolu, iha objetivu ida. Maka ne'e. Kauza, inimigu, objetivu. Kauza mak libertasaun, mak independénsia. Inimigu maka okupante, i objetivu atu liberta povu husi mukit, husi kiak. Tanba ne'e mak ita hotu hamutuk, povu sira be tun mai husi baze de apoiu ne'e mai ho lisaun ida-ne'e. Kauza komún, inimigu komún, objetivu komún. Ne'e mak prinsípius ou valores. Sira tun, tun buat hotu-hotu. Mate hamlaha. Rihun atus rua resin to'o rihun atus tolu mak mate. Maibé komponente klandestina luta, mós boot ba beibeik, metin ba beibeik, iha vila hotu-hotu iha Timor-Leste. Mas saida ne'e mak ita hatete. Kauza, inimigu i objetivu. Ita manán, obrigadu. Uluk ita dehan luta armada ne'e mak fatór determinante. Ikus fali mai ha'u dehan, luta armada ne'e fatór kondisionante. Se sira mak entrega an tomak, la iha tan ne'e kilat ida terutu iha foho. Frente klandestina, mas ha'u hanoin sei akomoda an ba situasaun. I ami iha liur sei la iha informasaun atu fó. Sira kondisiona, hanesan ahi ida be sei lakan nafatin iha foho, atu ita bele dehan, ita-nia tujuan mak ida-ne'e, atu liberta pátria. Maibé, hotu-hotu ko'alia dehan frente armada, frente klandestina, frente diplomátika, ha'u uza konseitu seluk. Komponente polítika armada, komponente polítika klandestina i komponente polítika diplomátika. Tanba frente ida de'it, tanba ita-nia kauza komún, inimigu komún, objetivu komún, komandu ida de'it. Entaun frente ida de'it. Tanba ne'e, agora ita dehan, atu la'o ba oin, halo sá? Fiar an ka la fiar an? Ita fiar an ka fiar ba sé? Fiar ba sé? Ne'e mak importante. Ita labele, iha 2002, bainhira ha'u asume kargu hanesan Primeiru-Ministru, ha'u la hatene loos atu ukun rai ne'e hasai povu husi kiak husi mukit, dalan mak ida ne'ebé. Osan de'it mós la iha. Osan de'it mós la iha. Osan ne'e, osan restu UNTAC, iha Administrasaun Nasoins Unidas nian. Osan primeiru orsamentu ba primeiru governu nian ne'e, ha'u ko'alia, imi hatene agora orsamentu ba 2025 nian. Lee ona ka lae? 2,6 ribu juta. 2 mil milhões. Hatene ha'u-nia orsamentu iha 2002, 2003 iha 64,3 juta. 64 milhões. Haree diferensa? Hã? Nein ministériu ida iha orsamentu hanesan ne'e. Hã? Ne'e mak ohin dehan jestaun. I saida mak tempu ne'ebá osan la iha halo? Kria plataforma globál ida. Plataforma globál ida signifika saida? Tenke loke odamatan atu iha kooperasaun entre ita, nivel nasionál, i entre ita ho komunidade internasionál. Osan, orsamentu ne'e fahe ba rua, ida sira fundu konsolidadu, 64,3. I depois, maibé halo sá mak ho 64,3 milhões? Ita, tanba Planu Nasionál de Dezenvolvimentu, ne'e planu primeiru governu nia tempu, harii, povu tomak dehan, ami hakarak ami-nia oan sira atu matenek liu. Ami hakarak ami-nia oan sira atu hadook an husi moras. Ami hakarak ami-nia to'os bele iha folin. Ami-nia natar bele iha folin. Ami-nia hakiak animál ne'e bele iha folin. Ne'e signifika saida? Investimentu iha edukasaun, iha saúde, i saneamentu báziku, i agrikultura produtiva, i ekonomia reziliente, sustentável. Osan la iha. Mas Planu Nasionál de Dezenvolvimentu halo ona. Ita rasik maka halo, hamutuk konsulta povu tomak. Entaun espetativa povu nian, osan iha ka la iha, hakarak sasán sira tenke la'o. Buat ruma tenke halo. Primeiru, saida mak tenke halo? Atu iha edukasaun, eskola sira be tempu Indonézia atu sai sunu ne'e, ó tenke hadi'a. Ne'e mak ha'u dehan, ida-ne'e mós uluk ba ha'u mak ba hadi'a. Ne'e, eskola sira tenke hadi'a. 800, 800 eskola iha Timor-Leste tomak hadi'a. Ne'e mak dehan saida? Ne'e mai husi plataforma globál de kooperasaun. Signifika ema rai seluk sira mak mai ho ninia osan ba apoia edukasaun. Ó tenke hatene halo jestaun ba ida-ne'e. Sira sei la fó osan tanba orsamentu. Sira fó osan ba fundu ida ke sira bolu trust fund, fundu de konfiansa, ba kria konfiansa. Mas ó mak tenke halo jestaun rua ne'e hotu. 800 na eskola. 800 eskolas hadi'a tiha. Depois saida tan? Harii tan foun 150 eskolas. Ou seja, ho apoiu mai husi Banku Mundiál. Ne'e agora ba eskola bázika sira-ne'e hotu-hotu ne'e. Ne'e mak ne'e. 150 eskolas tan. Ida-ne'e mós akontese iha área de saúde. Maibé nune'e duni tenke iha mestre. Tenke buka mestre. Tenke halo formasaun, edukasaun i formasaun. Eskola sira tenke loke. 2004, mais ou menos 2005, loroloron, eskolante sira ba eskola ne'e 300 mil pessoas ona. Ne'e hatudu momoos katak ne'e esplozaun. Aban-bainrua sira sei boot, sira sei sai joven, sira sei hakarak servisu, sira buka servisu, sira hakarak partisipa iha prosesu. Ne'e esplozaun demográfika. Ne'e hotu tenke iha jestaun. Jestaun ba imediata i perspetiva ba oin. Atu sá mak ó bele iha perspetiva ida ba oin, bainhira ó hatene katak agora daudaun, funu foin hotu de'it, ema loroloron ba eskola ne'e 300 mil. Tanba ne'e maka, i depois ita hatene loloos katak difikuldades boot. To'os-na'in sira, sira-nia to'os fali la iha folin, sira-nia natar la iha folin. Ita-nia labarik sira foin moris, to'o tinan 7, idade tinan 7, han de'it mak sasoro. Nutrisaun la iha. Tenke hatene buat sira-ne'e. Halo kedas resenseamentu ida ba ema sira ba ferik ho katuas ne'e para hatene ema hira. Ne'e hotu halo iha primeiru governu. Resenseamentu ida ba hatene ema de defisientes oioin ne'e hira. Para bele halo jestaun ba buat sira-ne'e hotu. I osan la iha. Maibé osan la iha, tenke buka osan. Porque ema be ajuda ita, lakohi ajuda ita tomate. Bainhira ita la iha kapasidade atu buka osan. Saida mak ita tenke buka osan? Halo sá? Ida be importante liu maka mai husi mina. Tasi, husi tasi. Maibé ó mós tenke hatene katak ekonomia ida, hanesan ita-nian. Ó atu uza osan hira mak bele halo ekonomia ne'e la'o ba oin, i para osan sira-ne'e la bele fakar naran de'it. Ne'e. Se osan sira-ne'e mak fakar naran, kopu mak la iha ne'e. Hanesan iha kopu ki'ik ida ne'e, i ha'u hakarak hemu bee ne'e hotu, ha'u labele tau bee ne'e dala ida hotu ba kopu. Se ha'u fui bee ne'e hotu ba kopu ida, ha'u la hemu bee ne'e hotu-hotu. Ne'e fakar. Ne'e akontese ho ekonomia. Kuandu ekonomia sei la iha kapasidade, kuandu absorve osan ne'e, tenke absorve, tenke halo investimentu para atu osan ne'e atu funan, atu buras, ekonomia atu buras. La'ós absorve tiha, tau osan ne'e ba ekonomia, em vez de haburas ekonomia, haburas ema balu nia bolsu de'it. Tanba ne'e mak deside halo Fundu Petrolíferu. Hotu-hotu hatene, Fundu Petrolíferu ne'e aman mak halo. Osan be mai husi tasi Bairuna ne'e, ha'u mak lori mai. Maibé harii fondu, Liu hatene ona katak tendénsia sé mak ukun atu hanoin katak osan mak atu rezolve buat hotu. Osan ne'e instrumentu para atu lori haburas ekonomia. Mas haburas la'ós ba ohin de'it. Osan ne'e la'ós sai husi ita-nia kosar-been. Bele sai husi ita-nia matenek, mas la'ós ita-nia kosar-been. Ne'e mai husi natureza. Tanba ne'e mak ó tenke hatene osan hira mak ó bele gasta atu ekonomia ne'e bele la'o ekilibradu ba oin. Ne'e maka hahú negosiasaun ho kompañias, ho Austrália, para ita atu hetan autonomia ba osan. Ita duni autonomia ne'e, i osan ke tama ba fundu minerais, ho ninia rendimentu i investimentu tomak, to'o 30.000 juta ona. Agora hela de'it 18.000 juta. Signifika ita gasta ona kuaze metade. Tanba ne'e, ha'u dehan, ita atu hateke ba oin, ha'u termina tanba ne'e 5 minutos tarde. Atu hateke ba oin ha'u dehan. I ha'u halo ha'u-nia pergunta. Ita-nia Estadu metin ka? Estadu seidauk metin. Entaun, saida mak ita tenke halo para metin Estadu? Estadu se la metin, ita labele ko'alia nasaun, nasaun la iha. Nasaun rahun. Tanba ne'e nasaun la iha. Entaun saida mak ita iha? Tanba ne'e mak ita tenke, se solusaun atu hateke duni ba oin, labele ema ida de'it ka grupu ida de'it mak hanoin nia mesak bele halo. Labele partidu ida de'it mak hanoin katak nia mesak bele halo. Tenke fila fali ba ita-nia istória rasik uluk ne'e. Para ita halo plataforma globál nasionál atu hamutuk, primeiru, halo balansu ba responsabilidade koletiva iha tinan 20 resin. Segundu, hateke ba oin. Iha 2017, Fretilin, ha'u rasik mak autór, publika anam haat. Hadi'a, hametin, haburas, habelar, ikusliu maka hamoos KKN. Ne'e ita só bele halo bainhira ita hotu hetan ona konsensu ida. Ita tenke hatene katak buat barak ita tenke asume hanesan responsabilidade ita hotu nian. Balu responsabilidade ida-idak nian. Se ita la tama iha dalan ida-ne'e, ita haree de'it ba agora joven de'it, joven com 30 anos, 35 anos ba kraik, reprezenta liu 74%. Ne'e, Amu Papa mós ko'alia ida-ne'e. I buat ida ke di'ak liu mai rai ida-ne'e, tanba rai ne'e joven mak barak. Di'ak bainhira ita iha polítika ida ba juventude. Di'ak bainhira ita investe iha formasaun, investe iha edukasaun. I lori hikas fali mai valores ou prinsípius. Ha'u haree ba orsamentu, orsamentu rezervadu ba juventude, ki'ik tebes. Juventude la'ós haruka de'it ba eskola. Juventude la'ós haruka de'it, sei lá, sira bá hotu servisu rai seluk, para bá na'an osan boot. Empregu permanente. Labele servisu ida prekáriu, ohin iha, aban la iha. Empregu permanente signifika iha kompeténsia, ne'e? Mai ona husi formasaun. Signifika katak ekonomia la'o ona mak sira bele iha empregu permanente. Ha'u labele ko'alia barak, porque dala ruma kuandu ida mai ha'u ne'e, ita ko'alia husi dadeer to'o lokraik di'ak liu. Bele ka lae? Porque ita ko'alia agora, ita hotu-hotu komesa hanoin katak solusaun ba Timor ne'e atu la'o ba oin maka Sunrise. Sala. Solusaun mak ita. La'ós osan gapan sira mai husu ida. Mina hora. Solusaun mak ita ema. Solusaun mak polítika. Solusaun mak planus. Solusaun mak programa. Solusaun mak ezekusaun. Ida ho responsabilidade ba buat sira-ne'e. Ne'e mak solusaun. Osan ne'e para atu ajuda ne'e. I osan ke mai husi rai okos, husi natureza ke Maromak mak fó ita ne'e, la'ós ba jerasaun ida-ne'e de'it. La'ós ba ha'u-nia jerasaun de'it. La'ós mós ba jerasaun joven sira agora, mas jerasaun ba jerasaun. É direitu jerasaun tomak. Tanba ne'e solusaun mak ita ema. Solusaun mak ser umanu. Se iha ema kiak, ne'e obra ser umanu nian mak sai ema kiak. Ema berarti balu kiak, balu riku. Atu sai ema husi kiak, tenke ser obra da umanidade, ser umanu nian. La'ós osan. I mundu ne'e, ita só bele komemora ita-nia rai bainhira ema kiak la iha ona. Kiak la iha ona signifika pás, estabilidade ba rohan-laek. Kiak la iha ona, ita hotu-hotu kontente. Ita hotu-hotu bele halo ita-nia rai ne'e sai jardín ba ita hotu. Jardín ida ke di'ak. Jardín ida ke modok, ou biru, ou azúl, verde e azul, signifika ekonomia azúl, ekonomia ekolójika, sei kaben ba malu. Ne'e de'it mak ha'u-nia.